Wel Ben, mae fe mon yn teimlo fel ddo nath ni groesawu Twrci i Gaerdydd ar gyfer gêm cynta'r ymgyrch, ond yw yn deg i weid bydd nos yfory fan hyn yn y stadiwm yma yn her hollol wahanol? Ie, yn credu ni wedi gweld bod y record nhw yn gartref yn eitha dda. Maen nhw wastad yn lleoedd anodd i ddod achos mae'r dorf nhw yn neud fel yna. Ond maen nhw'n tîm da, ni'n gwybod beth ni'n dod yn erbyn, felly mae'n lan i ni ceisio stopo pethau tu allan o'r cae, stop ni wario yn peth rod ar y cael. Yn dactegol, beth i chi mynd i orfod wneud i gobeithio cael y gorau ohonyn nhw nos yfory? O'n i wedi cael perfformiad dda pan ni wedi wario yn Caerdydd, felly ni'n gobeithio ni'n gallu gwneud lot mwy o'r un peth i fod yn onest. Ni wedi edrych ar y gêm hwnna, edrych nôl beth ni wedi gwneud dda, beth sy'n ni gallu gwneud yn well. Ac mae plan dyn ni i dod fan hyn i ceisio ennill y gêm. Ie, achos ni'n gwybod yn gymys y fath o chwaraewyr sydd gyda nhw, yn enwedig yn ymosodol, nath chi lwyddo i gadw nhw'n dawel yng Nghaerdydd. Beth yn amddiffynol chi'n mynd i orfod wneud i wneud yr un peth nos yfory? Pan eich wario tîm fel hyn, maen nhw wastad yn mynd i gael chwaraewyr dda sydd yn mynd i creu problemau i chi, ond ni wedi gwneud y job unwaith yn erbyn nhw, felly mwy o'r un peth. O ran y garfan, siwr i chi wedi bod yn teimlo wythnos yma i feddwl dyma wythnos ola o'r ymgyrch yma? Dyn ni wedi bod yn cyffroes am y gêm, bod yn onest. Mae'n nais i cwrdd o lan pob mis ar y foment, ond wythnos ola o gobeithio ni'n cael 2 canlyniad dda, wedyn paratoi am y gemau nesaf mis Mawrth. Nes i ofyn yr un peth i Craig Bellamy jyst nawr, mae lot o chwaraewyr ar dan i'w clybu nhw ar hyn o bryd Brennan i Spurs yn amlwg, Harry Wilson, chi wedi croesawu Dan James nôl i'r garfan hefyd, felly yn ymosodol, mae rai bod chi'n teimlo'n hyderus iawn pan mae'r chwaraewyr yma'n cael y fath o gemau i'w clybu nhw ar hyn o bryd? Wrth gwrs, mae fe'n wastad nais i gael gyd o'r boys, mae pawb yn ffit, maen nhw'n edrych yn siarp wythnos yma. Dyna beth dyn ni angen os ni eisiau ennill y gemau, os ni eisiau mynd mlaen fel garfan, ni angen pawb. Ti wedi sôn yn barod am yr awyrgylch, ni'n disgwyl bod y lle yma mynd i fod yn llawn, ni'n gwybod beth mae cefnogwyr Twrci yn gallu bod fel. O ran chwaraewr, ti wedi cael profiad o waren y fath yma o gemau. Be mae fe fel pan i chi mewn lle, jyst mor swnllid, mor danllid? Mae fe'n gallu bod yn anodd ar y degau, ond pan ych chi'n gorffen eich gyrru eich yrfa llefydd fel un bych chi'n cofio, achos maen nhw yn rhywbeth so chi'n gael pob wythnos, felly mae rhaid ni cymryd ei gyd mewn a mae'n mynd teimlo'n well os chi'n ennill y gêm. Jyst yn ola, mae'r rheolwr wedi pwysleisio taw perfformiad da yw'r blaenoriaeth, hwnna yw'r peth pwysig nos yfory, ond o ran y grŵp, Ben, mae yna gyfle os ych chi'n ennill, bod chi'n gorffen ar frig y grŵp, ond hefyd yn edrych mlaen at y gêm rhagbrofol i gyrraedd Cwpan y Byd blwyddyn nesaf. Yw hwnna'n rhywbeth sydd ar eich meddyliau chi yn ystod y gemau yma? Ni eisiau ennill pob gêm, ond fel nach y reolwr dweud, yr unig beth ni wedi bod yn canolbwyntio ar wythnos yma yw ein perfformiad, beth ni'n mynd i wneud mewn y gêm ac os ni'n gwneud pethau'n dda fel ni'n gwybod ni'n gallu, gobeithio bydd y canlyniad yn dilyn. Ben, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.